Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Республикӕйы арӕзт цӕуы иумиаг къамис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕны демаркаци ӕмӕ делимитацийы фӕдыл. Минӕфсӕддонӕй фылдӕр ӕмӕ техникӕйы фӕндзай ивӕгӕй фылдӕр хайад райсдзӕн Уӕлахизы парады. Царзы микрорайоны арӕзт цӕуы бирӕфатерон хӕдзар, ныридӕгӕн куыст цӕуы цыппӕрӕм уӕладзыгыл. Августы хӕсты фӕстӕ ӕмӕ нын нӕ республикӕйы хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, уӕд арӕзт ӕрцыд паддзахадон арӕны делимитаци ӕмӕ демаркацийы фӕдыл паддзахадон къамис. Фӕлӕ ныр фӕзынд ахӕм уавӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ног къамис саразын. Уавӕр цӕмӕн афтӕ домы, уый бӕрӕг кодта Коцты Зӕринӕ. Хуссар Ирыстоны арӕзт цӕуы иумиаг сразыгӕнӕн къамис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн паддзахадон арӕны демаркаци ӕмӕ делимитацийы фӕдыл. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст райдыдта нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, уӕд уый фӕстӕ. Мӕн ӕмӕ Гуырдзыстон не сразы паддзахадон арӕн кӕуылты цӕуы, уый банысан ӕмӕ сфидар кӕны фӕдыл куысты архайыныл. Паддзахадон арӕны делимитаци ӕмӕ демаркацийы фӕдыл уӕды рӕстӕджы паддзахадон къамис бындуриӕгад кодта Хуссар Ирыстоны автономон республикӕйы сырӕзты фӕдыл декретыл. Уым лӕмбынӕгӕй фыст ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны автономон областы арӕнтӕ. Уыимӕ иумӕ ма иуӕй-иу фиппаинӕгтӕ ис къамисы куыстмӕ. Уый фӕстӕ ма куыста ноджыдӕр иу къамис, парламентон. Уый дӕр йӕ куыст ӕххӕст кодта Хуссар Ирыстоны автономон республикӕйы сырӕзты фӕдыл декреты бындурыл. Фӕлӕ бӕстӕйы закъондӕттӕг органы сӕргълӕууӕг Таталаны ныхӕстӕм гӕсгӕ къамисы куысты ис хицӕн хъуыдытӕ. В парламенте седьмого созыва работа по этому направлению она велась и в 2019 и 2020 году проводились слушания, слушания по государственной границе, именно по проблемным зонам, которые есть на сегодняшний день в этом вопросе. И парламентом было решено, чтобы возобновить работу уже в рамках согласительной комиссии парламента и правительства Республики Южная Осетия. Чтобы вот те спорные вопросы, которые есть и которыми озабочен народ Южной Осетии, на сегодня это, конечно же, в первую очередь граница, где проходит возле села Виста, Ценелис. И мы знаем, что в 2009 году именно по реке Лопан была поставлена государственная граница, и встали там российские пограничники. И на сегодняшний день они именно вот по этой линии охраняют государственную границу Республики Южная Осетия. По данным декрета об образовании Юго-Осетинской автономной области, граница проходит более километра от того места, где стоят российские пограничники. Но на сегодняшний день наша пограничная служба, она именно выставлена в тех местах, как описано в декрете о государственной границе, несмотря на то, что грузинские власти установили незаконный блокпост на территории Республики Южная Осетия. Парламенты ацы фарсты фӕдыл уагъд цыдысты байхъуыстытӕ, уыдон уагъд цӕудзысты дарддӕр дӕр. Депутаттӕ байхъусдзысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн паддзахадон арӕны демаркаци ӕмӕ делимитацийы фарстыты фӕдыл чи архайдта, уыдоны информациимӕ. Къамисы куысты сӕйраг нысан у Хуссар Ирыстоны автономон областы арӕнты фӕлгӕтты нӕ паддзахадон арӕнтӕн делимитаци ауадзын. Будем заслушивать членов правительственной комиссии, которые с 2009 года работали именно по делимитации и демаркации государственной границы. Также будем заслушивать информацию от парламентской комиссии, шестого созыва, которая работала в рамках парламента, и уже исходя из всех тех норм, которые прописаны и в декрете об образовании Юго-Осетинской автономной области, и сегодняшних реалий, будем обозначать четко те границы, которые были определены в 1921 году во время образования Юго-Осетинской автономной области. Ацы къуырийы бӕстӕйы закондӕттӕг орган сфидар кодта иумиаг сразыгӕнӕн къамисы скондмӕ парламентӕй кандидатурӕтӕ. Йе скондмӕ хаст ӕрцыдысты депутаттӕ алы партийӕ дӕр ӕмӕ ма иумандатон депутаттӕ дӕр. Направлено письмо на имя президента Республики Южная Осетия Бибилова Анатолия Ильича, чтобы эта совместная комиссия начала работать. Я уверен, что и правительство создаст свою часть вот этой согласительной комиссии, внесет свои кандидатуры. И вот эта согласительная комиссия плодотворно поработает, раз и навсегда поставить точку, определить четко границы Республики Южная Осетия, чтобы уже в дальнейшем вопросов о прохождении государственной границы Республики Южная Осетия с Республикой Грузия, чтобы в дальнейшем вот этих вопросов больше не было. Сразыгӕнӕн къамис йӕ куыст райдайдзӕн ацы аз. Коцты Зӕринӕ Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы уӕрӕхӕй банысан кӕнынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахиз, ныр дӕр та уагъд цӕудзысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Сӕ раздӕр та ӕфсӕддон парад. Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддонтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 76 азы цы хӕсты бӕрӕгбоны цытӕн парадмӕ. Ацы аз парады хайад райсдзӕн 1000 адӕймаджы онг ӕмӕ хӕстон техникӕйы фӕндзай иуӕгӕй фылдӕр. Къуырийы райдианы фӕстӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕфсӕддон городокы плацы, уый размӕ та ӕфсӕддон дӕлхӕйтты сконды. Занимаемся мы в составе полного парадного расчета уже вторую неделю. Результат виден. Видно старание, каждый старается показать себя лучше. То, что было в начале и сейчас, вот, результаты уже сильно отличаются. Видно, командиры работают очень хорошо. И сам личный состав, вот вы, наверное, видели сами, что каждый старается показать все лучше, чему он научился за зимний период обучения. Парады хайад райсдзысты Хъахъхъӕнынад, мидхъуыддӕгты, Уӕлвӕткон уавӕрты министрады, Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты, Арӕнгӕрон службӕ, Юстицийы министрады, Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады цыппӕрӕм гвардион ӕфсӕддон базӕйы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнгӕрон службӕйы дӕлхӕйттӕ. Я надеюсь, что мы к параду подойдем достойно и парад проведем на высшем уровне. Генеральные репетиции начнутся с 3 мая. Будет 4 генеральных репетиции на площади. Нырма уал парадмӕ цӕттӕ кӕнынц ӕнӕ хӕстон техникӕйы хайадистӕй, фӕлӕ Хъахъхъӕнынады министрады къухдариуӕгад фӕнд кӕны парады генералон репетицийы техникӕ дӕр ракӕнын. Парадыл командӕ кӕндзӕн Хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕг генералон штабы сӕргълӕууӕг инӕлар-майор Виктор Федоров. Парад исдзӕн Хъахъхъӕнынады министр инӕлар-лейтенант Гасситы Ибрагим. Уӕлахизы парады генералон репетици уагъд ӕрцӕудзӕн ӕвдӕм майы горӕты театралон фӕзуаты. Косы Зӕринӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд Абон. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы республикӕйы цӕрӕн хӕдзӕртты проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл, уый фӕдыл арӕзт цӕуынц бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Сӕ иу азы кӕронмӕ фӕзындзӕн Царзы микрорайоны. Арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уыдон федта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Сӕумӕрайсомӕй суанг ӕнафонтӕм объекты фӕкусынц фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Цыбыр рӕстӕгмӕ уыдонӕн бантыст бӕстыхай ӕртӕ уӕладзыджы самайын. Ныридӕгон мидӕггагон куыстытӕ цӕуынц фыццаг уӕладзыджы. Кусджытӕ сӕрдынц систӕ. Ӕрӕджы дӕр ма Царзы микрорайоны ацы бынаты уӕвынад кодта зӕронд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцӕуӕг ӕмдзӕрӕндоны бӕстыхай, кӕцыйы цӕрынӕн уавӕртӕ нӕ уыд. Ныр та ам арӕзт цӕуы нырыккон бирӕуӕладзыгон бӕстыхай. Йӕ арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой ацӕугӕ азы августы мӕйы. Куыстытӕн уал ныры онг баконд ӕрцыд сӕ фылдӕр хай. Арӕзтадон куыстытӕм рӕнхъ ма уыцы иу рӕстӕджы кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц мидӕггагон куыстытӕ дӕр. Фарон августы мӕй райдыдтам кусын, фундаменттӕ уӕд райдыдтам. Ныртӕккӕ амайӕм уже ӕртыккаг, цыппӕрӕм этаж. Кусынц нӕм дӕс ӕмӕ дыууиссӕдз адӕймаджы. Штукатурӕ кӕнын дӕр райдыдтам фыццаг этаж. Къултыл сеткӕ ӕвӕрӕм, цӕттӕ кӕнӕм штукатуркӕйӕн, рудзгуытӕ ӕвӕрӕм. Пъадвӕлтты уже штукатуркӕ скодтам, пъолтӕ скодтам. Объектыл кусы техникӕйы фондзиуӕджы. Кусджытӕ иууылдӕр сты бынӕттон цӕрджытӕ. Куыстмӕ ӕрӕвналынц райсом авд сахатыл ӕмӕ фӕкусынц суанг ӕнафонтӕм, цӕмӕй бирӕ азты хӕдзӕрттӕ райсоммӕ рады чи лӕууы, уыдон ӕввахс рӕстӕджы ӕрцӕрой сӕхи фатерты. Нӕ фӕхъӕуӕлдӕр нӕм ис в основном фӕхъӕуы экскаватортӕ, машинӕтӕ ма нӕм ис алцыдӕр. Отделочник куыстытӕм, плиточниктӕ, маляртӕ хъӕудзӕни. Бӕстыхайӕн уыдзӕн фондз бахизӕны, фатертӕ та 75. Уыдон арӕзт ӕрцӕудзысты ӕппӕт уавӕртимӕ дӕр. Фатертӕ уыдзысты иу, дыууӕ ӕмӕ ӕртӕ хатӕнонтӕ. Прораб Гӕбӕраты Гиви банысан кодта, зӕгъгӕ, арӕзтадон ӕрмӕджытӕй хъуаг не сты, куыстытӕ дӕр цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Пятиэтажный хӕдзар уыдзӕн. Уыдзӕн дзы 15 мӕ 30 квартирӕйы. 25 иугай комнатнитӕ, 25 двухкомнатный, 25 та ӕртыккаг комнаттӕ. Ног фондзуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзар арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Прорабы ныхӕстӕм гӕсгӕ объект эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа 2005-ӕм азы кӕрон. Биазырты Стелла, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уалдзӕджы сытынг вӕййынц аллергияйы низты алы хуызтӕ. Медиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бирӕтӕ фӕтыхсынц ӕрмӕст зайӕгойтӕ ӕмӕ дидинты рыгӕй нӕ, фӕлӕ стрессон уавӕртӕй ӕмӕ сӕ иммунитет куы фӕлӕмӕгъдӕр вӕййы, уӕд бирӕ хатт вӕййы гриппы симптомтӕ дӕр. Статистикӕмӕ гӕсгӕ адӕмӕн сӕ 40% тыхсынц, уалдзӕджы сын аллергия кӕй фӕтынгдӕр вӕййы, уымӕй. Низ фӕкарздӕр вӕййы апрель ӕмӕ майы мӕйты. Уалдзыгон аллергияйы сӕйрагдӕр аххосаг у, хуымӕтӕг цӕстӕй фенӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм зайӕгойты ӕмӕ дидинты рыг. Уый уӕлдӕфимӕ иумӕ парахат кӕны дард рӕттӕм дӕр ӕмӕ ӕрбады цахӕмфӕнды уӕлцъарыл дӕр. Аллергическая реакция – это гиперреакция, гиперреактивность организма на внешние раздражители, в качестве которых выступают аллергены. Аллергены могут быть совершенно разнообразные, начиная от бытовых аллергенов, эпидермальных аллергенов и заканчивая аллергенами на пыльцу деревьев, на травы, на сорные, на луговые травы. Как раз вот сейчас наиболее актуальна сезонная аллергия, которая вот сейчас уже началась с конца зимы, это конец февраля, начало марта, уже идет активное пыление деревьев. С марта по апрель первыми зацветают лещина, ольха. Далее зацветают такие аллергены, как береза. Она очень агрессивный аллерген. И далее уже июнь-июль – это луговые, злаковые травы. Август, сентябрь и даже начало октября – это сорные травы. Аллергия вӕййы ӕртӕ хуызы: контактон, улӕфӕн ӕмӕ хӕрдӕй. Низыл адӕймаг гӕнӕн ис ӕмӕ ӕмбӕла ӕппыныдзухӕй, кӕнӕ сезонмӕ гӕсгӕ, куыд уалдзыгон аллерги, афтӕ. Специалисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, адӕмӕн сӕ фылдӕр хай фӕтыхсынц уалдзыгон аллергияйӕ. Уый фӕзыны ӕрмӕст зайӕгойты дидин калыны фӕстиуӕгӕн нӕ, фӕлӕ ма куыд стрессы уавӕр, лӕмӕгъ иммунитет. Уалдзӕджы дохтыртӕ уӕлдай сӕрмагонд хъусдард аздахынц бӕрз бӕласы дидинкалдмӕ. Я бы очень рекомендовала горожанам, которые вот высаживают это дерево, воздержаться от высадки, от посадки такого дерева, потому что очень агрессивный аллерген, и у нас каждым годом все больше и больше пациентов, которые страдают этим. И если мы не приостановим высадку берез, то у нас ситуация станет плачевной, такой же, как и в Москве, и в Подмосковье. У нас очень много в городе и на окраинах амброзии, и очень много людей в августе и в сентябре страдают от этого аллергена. И мне бы очень хотелось, чтобы такая же ситуация повторилась и с березой. И пока не поздно, вот я бы очень хотела соответствующие, может быть, службы, которые должны это контролировать, чтобы они давали рекомендации людям, которые занимаются этим. Специалисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, 15 азы фӕстӕ бӕрзы дидинты рыджы фӕстиуӕгӕн аллергияйы рынчынты нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн цалдӕр хатты. Дохтыртӕ фӕдзӕхсынц, зӕгъгӕ, ницы хуызы ис гӕнӕн хӕдзары хос кӕнынӕн. Уалдзӕджы аллергия у тӕссагдӕр. Алкӕцы адӕймагӕн дӕр хос кӕнын фӕхъӕуы хицӕн хуызы. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр бахатын фӕхъӕуы специалистмӕ, уымӕн ӕмӕ алкӕмӕн фаг нӕ вӕййы антигистаминон хостӕ нуазын. Пациент сам все-таки не может отдифференцировать. Бывают такие сложные случаи, когда и врачу тяжело поставить правильный диагноз, даже после обследования. Поэтому сам пациент, конечно, может не разобраться. Поэтому настоятельно советую заниматься вот таким диагностическим поиском, вести именно в кабинете аллерголога, а не у себя дома. Успех терапии зависит от соблюдения и гипоаллергенного быта, и исключения контакта с аллергеном. Я бы на этом, конечно, сделала главный акцент, потому что по медикаментам, конечно, проще подобрать антигистаминные. Сейчас очень много антигистаминных нового поколения, которые обладают минимальными побочными эффектами. И их можно пить длительно, месяцами, на весь период цветения и от 3 месяцев и более, когда есть такая необходимость. Низы клиникон нысӕнттӕ вӕййынц карз вирусон инфекцийы симптомты хуызӕн. Уымӕ гӕсгӕ аллергия фӕкарздӕр вӕййы уалдзӕджы витаминты цухдзинад, хӕцгӕ низты ӕмӕ лӕмӕгъ иммунитеты фӕстиуӕгӕн. И принимают препараты, которые абсолютно никакого отношения к антигистаминным препаратам не имеют. То есть занимаются самолечением, выставляют себе неправильный диагноз. А потом все-таки, когда доходят уже до кабинета аллерголога, выявляется, что предыдущие тоже эпизоды, которые они расценивали как гриппоподобные, они на самом деле являлись аллергическими реакциями. То есть изначально уже терапия шла не по делу и неправильно. И далее уже в кабинете, когда все становится на свои места, я назначаю уже аллергообследование полное, чтобы выявить причинно значимый аллерген. Цӕмӕй уалдзыгон аллерги, вирусон ӕмӕ бактериалон инфекцитимӕ ма фӕхӕццӕ уа ӕмӕ хӕдзары хос кӕнынӕн мӕгуырау фӕстиуджытӕ ма уа, уый тыххӕй бахатын хъӕуы дохтырмӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ирон уӕливӕхтӕ фыцыны фӕдыл фыццӕгӕм хыгъдон ерыстӕ Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцыдысты 15 ӕмӕ 30 апрелмӕ. Ерыстӕм та радон хатт фӕхуыдтой Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы студентты дӕр. Хайад сӕ райста райдиан профессионалон ахуырады хайады фыццӕгӕм курсы студенткӕ Дзеранты Анна йӕ ахуыргӕнӕг Келеты Валентинаимӕ. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы командӕ та ерыстӕй радон хатт ӕрӕздӕхт хорз фӕстиуджытӕ ӕмӕ грамотатимӕ. Работу участница выполняла несколько модулей по выпечке осетинских пирогов, показала навыки по приготовлению теста, по организации рабочего места, по выпечке, по приготовлению различных видов начинок. Мы очень надеемся, что Южная Осетия включится в движение WorldSkills и будет принимать участие в соревнованиях уже как полноправный участник. Обратила внимание на вашу девочку Анну, потому что привлекла мое внимание тем, что она очень организованная в работе, очень ответственная девочка. Видно, что мастер с ней поработал хорошо, и она очень хорошо понимает то, чем занимается. Хочется пожелать ей дальнейших успехов, потому что видно, что девочка с душой работает и со всей ответственностью подошла к тому делу, которым она занимается. Хочется пожелать ей и ее наставнику тоже больших успехов. Цхинвалы горӕты администрацийы цур хореографион ансамбль «Ирон» хайад райсдзӕн Кавказаг кӕфтыты ӕхсӕнрегионалон фестиваль «Жемчужина Кавказа». Фестиваль уагъд ӕрцӕудзӕн Стъараполы крайы. Бирӕ ӕхсӕнадӕмон фестивальты уӕлахиздзау ансамбль «Ирон» фестивалы акафдзӕн дыууӕ кафты. Ансамблы къухдариуӕггӕнӕг у Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Хуыгаты Диана. Ӕвзонг кафджытӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнӕг фӕнд кӕнынц фӕстӕмӕ уӕлахиздзӕуттӕй ӕрӕздӕхын. Конкурсы хайад райсдзысты 35 коллективӕй фылдӕр ӕмӕ ма хицӕн кафджыты дӕр. Хайадисджыты нымӕц иумиагӕй сисгӕ у 600 адӕймаджы онг. Гран-при сӕм Ирыстоны зӕххытӕ уистӕр скӕнӕм. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.